Маршалла ду шуьга, лараме телехьовсархой, герга хила шун телеэкранашна. Вай юха а цхьаьна туьйхи «Анайисташ» цӀе йолчу программо. Тахана вайн къамелехь дакъалоцуш ву Соьлжа-ГӀалин нохчийн пачхьалкхан академик Миллионщиковн цӀарах йолчу Мехкадаьттан технически университетан Ӏилман балхехула проректор волу, технически Ӏилманийн кандидат, къона Ӏилманча Сайдамукъ Мухьаммад. Мухьаммад, марша вогӀийла хьо. Делера салам-маршалла хуьлда. Баркалла хьо кхайкхачу хан карийна, балхара юкъара а ваьлла, программехь дакъалаца варна. Дела реза хуьлда шуна кхайкхарна. Мухьаммад, хӀара 2023-гӀа шо чекхдала герга доьдуш ду-кх. ЖамӀаш до-кх вай шо чекхдолучу хенахь. Со тешна ю-кх, шу Мехкадаьтта технически университетан хӀара чӀогӀа беркате деана шо дара-кх. ХӀокху передаче хьо кхайкхар ларам дицделла дац. Дукха хан йоццуш Россин Федерацин Ӏилманийн проекташ юкъахь хьалхара меттиг яьккхина-кх Миллионщиковн цӀарах йолчу Мехкадаьттан технически университетан «Передовые инженерные школы» цӀе йолчу проекто. Россин Федерацин Ӏедалан лаккхарчу гӀуллакхоша лаккхара мах хадийна проект ю-кх иза. Цхьа а шеко йоцуш, вайн республикан боккха кхиам, толам бу-кх иза. Кхузахь суна билгалдаккха лаьа Соьлжа-ГӀалин пачхьалкхан Мехкадаьтта технически университет шен геннара истори йолуш ю-кх. 100 шо кхаьчна-кх шу, Мухьаммад. Хилам бу-кх иза хьаьнга хетча а. Кхин цхьа хӀума ду суна билгалдаккха лууш. Технически Ӏилманийн белхалой кечбеш пхьалгӀа яра-кх и. Къилбаседа Кавказехь и санна университет ян яцара-кх. Мухьаммад, дийцахьа шех цу проектах лаций. Кхечу регионашкара университеташ ярий цигахь дакъалоцуш? Бакъ ду, шо а дӀадолуш ду, хӀинца жамӀаш дан дезаш белхаш а шорта ду. Церах боккха цхьаболх иза вай цхьа хенахь йолу «Передовые инженерные школы» аьлла йолу проект ю. Цу тӀехь болх а беш, тӀедогӀучу шарахь цу тӀехь шорта болх бу бан безаш, ян езаш план а ю, эцу планца царний дӀабан безаш шорта болх бу. Цундела цу тӀехь болх беш отдельно целый цхьа группа ю Ӏилманчийн. Бакъ элира ахь, нийса а элира ахь, 100 шо сов кхаьчна, и дукха хан йоццуш и даза а дира. Шен хенахь чӀогӀа гӀараяьлла хилла университет ю. ХӀокху дуьненахь даже один из первых ала мегар долуш дуьххьара кхоьллина хилла учреждение ю иза, именно для нефтегазовой отрасли специалисташ кечбеш, Ӏамош. Дукха выпускникаш, специалисташ эцу вай университете. ХӀара дуьне мел ду болх беш хилла а бу, вай федеральный министерствош возглавить еш лелла а бу, тӀаккха баккхий Ӏилман нах бу. ХӀара проект «Передовые инженерные школы» аьлларг иза йоккха проект ю, бакъдерг дийцича. Цигахь дакъалоцуш дукха университеташ яра. ДӀадаханчу шарахь дӀайолийна проект ю иза. ДӀадаханчу шарахь цигахь 30 университето толам баьккхира, ткъа чуделла долу кехаташ кхин а дукха дара университеташ. Вай пачхьалкхехь 700 сов университет ю, тӀаккха цара юкъара технически университеташ доккха дакъа ду. Церах дукха ерш массо а дакъалоцуш яра, дӀадаханчу шарахь вай ма-аллара 30 чекхъелара, ткъа кху шарахь 100 герга университето кехаташ чу а деллера, со гал ца ваьллехь, 92 университето чуделлера кехаташ. Царна юкъахь вай а дара. Эцу чуделла кехаташна юкъахь 20 университет чекх а яьлла, церах толам вай хьа а баьккхира, Дала мукъ лахь. Ас билгал ма-даккхара, мел боккха хилам бу и, Мухьаммад. Ас 20 школа юкъе вахар, ма доккха хӀума ду иза. Кхузахь хаттар кхолла хьуна сан. Цу проекто мел пайдехь хийцамаш бахьар бу аьлла хета хьуна шун университетан Ӏилман белхашка? Пайда, цуьнан шен яздина программа а ю, эцу программай тӀехь билгалбаьккхина а бу бан безаш болу болхий, цуьнан хир болуш болу пайдай. И проект чу ялале, хьалхара долу хаттарехь ма-аллара, суна билгалдаккха лаьа, вай и проект чулучу хенахь вай царний цхьаьний доккха дакъа лаьцна, технологический, индустриальный партнёры олу цунах. Иштта вай накъостий болуш университеташ ю. Церах цхьаъ доккха дакъа лаьцна Государственный университет управления олуш ю Москвахь цхьа университет. Церан чӀогӀа жигара гӀарабевлла бу уьш именно отраслевые управленцы аьлла, специалисташ кечбеш. Цундела церан и агӀо, вай технический агӀо вовшах а тоьхна, цуьнах цхьа иштта проект йина, иштта чу елла проект ю иза. И проект чӀогӀа лекхара мах хадош экспертный совето оценить йина, цуьнан мах хадийна хаза. Иштта цуьнан хин болу пайда хӀун бу, цу юкъахь дуьххьара научно-образовательное пространство будут открыты аьлла, иштта заложить йина этап ю цу юкъахь. Церах ворхӀ лаборатории, научные центры ю, уггар коьртаниг хӀун ю хьуна аьлча, уникальный полигон нефтегазовой отрасли аьлла, полигон ю йийр йолуш. И полигон уникальный хӀунда хир йолуш ю? бакъала а болх беш, шен хенахь нефть доккхуш лелийна йолу скважинаш юй, уьш Роснефтё, Роснефтегазо нефтяной университетана хьалуш ю, йиъ-пхиъ скважина ю уьш. Церах практически полигон йийр йолуш ю, циге студенташ дӀа а буьгуш, цигахь прямо шен меттахь гайта а гойтуш, болх муха беш бу, нефть хьан муха доккхуш ду, ег и техника, технологиш на месте апробировать муха йийр ю, и болх цигахь гайта йиш йолуш, иштта полигон хир йолуш ю. И цхьа кхиам бу нохчийн пачхьалкхан пайде хир болуш. Нохчийн пачхьалкхан хилла а ца Ӏаш, вай нефтяной университетехь доьшуш кхечу регионашкара иностранный студенташ даже бу, Африкера даже студенташ бу вай университетехь доьшуш, именно и нефтегазовое дело Ӏамо лаьара шайна аьлла, и болх Ӏамош хьабаьхкина. Царна а чӀогӀа пайде хир ю, дерриг дуьнен тӀехь и Ӏилма даржо а дуй. Кхин а кхиамаш хӀун бу цигахь, школьникаш бу привлечь бан безаш. Школьникаш Ӏамо безаш бу эцу гӀуллакхана. Школа яьккхинчул тӀаьхьа шайна муьлха направление выбрать ян шайн кхетам хилийта дуй. Цигахь 5000 сов школьник ву хӀокху 30 шо кхачале, 2030 шо кхачале чекхваккха везаш. И школьникаш хьа а балош, цаьрца царна болх беш, беш болу болх царна дӀа а гойтуш, иштта бан безаш бу и болх. Нохчийн махкана цундела боккха пайда хир болуш проект ю иза, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Мухьаммад, со нийса хеташ юй, оцу проектехь вай толам баккхар бахьана долуш хӀинца и скважинаш шуьга хьалур йолуш ю. Шун выпускникаш эр ду-кх вай мехкдаьттан технический университет чекхъяьккхина болу. ХӀокху республикан дозанал арахьа дӀабаха а ца безаш, вай республикехь болх хир бу-кх царна. Дала мукъалахь. Иза кхин а цуьнан специфика. Мехала ю-кх цу белхан. Дера ю. Специфика или уникальность проекта олу-кх оьрсийн маттахь. Иштта и специфика муха ю хьуна аьлча, эцу проектай вай нефтегазовое дело, экология и искусственный интеллект, вот и направлениеш хир ю вай жигара йохуш эцу проект юкъахь. И выбрать яр хӀун бахьана ду хьуна аьлча, бакъду, дерриг дуьне хӀинца альтернативные источники энергии бохуш дехьа гӀулч йоккхуш бу, хӀунда аьлча нефть, газ, это мелла а вай Ӏаламан ницкъ бо цо, керла мелла а цхьа пайде хир долуш, цул а гӀоле хир долуш долу, гӀоле хир йолуш йолу энерги лаха еза вай, бохуш, хӀинца Дубай дӀайоьдучу саммит ю. Цигахь сацам бан гӀерташ бу уьш, нефть, газ жиммал Ӏад дуьтуш, альтернативный источникаш тӀедовла деза вай. Дуьнено и бохушехь, вай хӀара проект хӀунда йина хьуна аьлча, вай проект юкъахь чулацам болуш ду, и масийтта бӀешерашкахь, 100 шо сов хан ю и нефть гӀуллакх, нефть, газ гӀуллакх вай Нохчийчохь долийна долу. И гӀуллакх на последней стадии эксплуатации скважин олуш цхьа понятие ю эца нефтяникаш лелош. Вот на этом этапе ду вай нохчий регион дуьххьара яьлла эца этапе. Нохчийчохь 1000 сов скважина ю, уже лела а йина шайн ресурс чекхъяьлла. Чекхъяьлла. Церах цхьа пайда эца, церах пайда муха эца беза, церах хӀинца тӀедогӀуш долу бӀешерашкахь муха пайде хир ю и скважинаш, цу тӀехь болх бан специалисташ кхиорхьама, иштта юкъаяьккхина проект ю иза. Оццул болх бина йолу и 1000 сов скважина дӀакхосса йиш йолуш яц иза. ХӀунда аьлча боккха болх бу и. 5 километр хиллал къорга йина скважинаш ю вайна передать еш. ТӀаккха и скважинашка хӀинца обводнённость скважин олуш цхьа термин ю эца нефтяники церан. Вай Нохчийчохь дукха скважинаш иштта чу хи даьлла ю. Чу хи даьллачул тӀаьхьа 1 тонна, 5 тонна нефть даккха, 100 тонна хи хьаладолу цу чуьра. ТӀаккха нефть даккха пайде яц уьш баш. ТӀаккха церах кхин хӀун пайда эца беза аьлча, цу тӀехь болх беш ду тхо. Цу чуьра хьадоккхуш долу хинах хӀун пайда бер бара? И дарбане ду те, цу юкъахь полезные редкоземельные элементы, олу химические элементы, уьш яхалур ярий те? И дерриг дуьненахь цхьа лоруш ду и цхьа элементаш ю, химические элементаш. Вот уьш эца хи юкъахь ю, тӀаккха цуьнах муха пайда эца безар те бохуш, эца агӀор ю вай специфика эца школан. Мухьаммад, кхузахь суна хаттар дала лаьа, хӀинца со доьшуш йолуш, со студент йолуш дуьйна а суна дуьйцуш хезна ду-кх и къамелаш. Вайн мохк, Ӏалам иштта ду-кх вайн, Дала вай дика дина къам хета суна, хӀара хаза мохк бу вайн. ХӀинца и нефть эр ду-кх вай, мехкадаьтта ду-кх и, Мухьаммад. И хьадаьккхина, хӀара Соьлжа-ГӀалам ду-кх и хьадаьккхина, оьрнаш ду, цу чу хи а ца дахийтина, цундела и чӀогӀа кхераме ду вайн бахархошна, и гӀишлош еш. Оцу хаттарна ахь жоп деллий-кх, Мухьаммад? Да, эцу хаттарна жоп аса а ойла йора, суна а моьттара, и нефть хьадаьккхича бухахь доккха цхьа ор дуьсу, или цхьа бассейн юьсу. Хьадийцарехь, цигахь иштта ца хуьлу иза, нефть хьадаьккхинчул тӀаьхьа цуьнан меттана я хи хьадогӀу, и йолуш йолу пустота елахь или пористость елахь, иза кхечу хино хуьлу, и кхечу жидкосто заполнять еш ю. Цу агӀор просто хьадолуш долу и нефть жимадалар и эшам хуьлу, и доккхуш болу пачхьалкхан. Вукху агӀор хӀинца цуьнах эца безаш болу пайда, геотермальные ресурсы олуш цхьа кхин направление ю, бальнеология аьлла направление ю. Вай Россин пачхьалкхехь кхо регион ю гӀараяьлла хьалхара меттиг хьалоцуш. Церах Камчатка ю цхьаъ и геотермальные ресурсаш чӀогӀа яьржина. Нохчийчоь ю, Дагестан ю. ТӀаккха и геотермальные ресурсы, иза лаьтта бухахь долу мелхиш олу нохчийн маттахь, и мелхиш ду уьш, и геотермальные ресурсы. И мелхиш, цхьадолу мелхиш нефтяной скважина чу хила йолу, цу чохь гуллуш ду и мелхиш. Отдельно скважина йоккхий хьаладохуш а ду и мелхиш. Цхьаццанхьа шаьш дуьненан тӀе хьаладовлуш ду уьш, Дала иштта беркате мохк бу вай, иштта беркате дуккха ю вай и ресурс. Третье место в России мы занимаем по этому направлению. В этом плане, цундела вай эца агӀор беш болх бу и скважина чуй, и геотермальный энергетика развитие, цуьнах йовхо яккхало, цуьнах ток яккхало, цуьнах дегӀан могушаллин пайда эцало, цуьнан цу юкъахь, эца хи юкъахь, вай хӀинца ма-аллара, химические элементаш ду, редкие для высоких технологий использовать деш волу дерг дуьненахь. То есть дуккха пайда бу цигахь. И проект вай чекхъялахь, чӀогӀа пайда хир болуш проект ю иза вай махкана а, вай халкъана а. Дала мукъалахь, Ӏаламехьара вайн цхьа а кхерам бац, Мухьаммад? Ӏаламехьара вайн цхьа а кхерам хир бац, Дала мукъалахь. Вай вай вовшийн тардевлчхьана. Вай вовшийн, вай лара а леричхьана нийса технологиш юй, природоподобные технологии, низкоуглеродные технологии бохуш шен направлениеш ю, вай Ӏалам лардеш, вай болх бичхьана, Дала мукъалахь, Ӏалам вайна кхераме хир дац. Вайгахьа хир ду. Хьо къонавелла, аса программа йолуш билгалдаьккхира иза технический Ӏилманийн кандидат ву. Карарчу хенахь хьайн докторский балха тӀехь къахьоьгуш ву хьо. Муьлхачу темана лерина бу хьан докторский болх, мила ву хьан куьйгалхо? Дела реза хила, къона, учёный аьлла мах хадабарна, бакъдерг дийцича, хӀинца башха къона а вац хӀинца. Кандидатский диссертаци 11 шо хьалха защита йина. Сан куьйгалхо Нохчийчохь хилла а ца Ӏаш, Россин пачхьалкхехь, Германехь, кхин цхьаццанхьа пачхьалкхашкахь, конференцешкахь, иштта гӀараваьлла а волуш, воккха Ӏилманча ву, Муртазаев Сед-Ӏали Юсупович, Юсуп кӀант Сед-Ӏали. Иза а доктор технических наук, профессор ву вайна ма-хаъара. Цо куьйгалла а деш, хьавогӀуш ву со, хӀокху деша хьахӀоьттичхьана дуьйна, нефтяной университете веанчхьана дуьйна. Шен а чӀогӀа баккхий мехала белхаш болуш, дуккха а бераш Ӏамийна саг ву Сед-Ӏали Юсупович. ХӀокху тӀаьхьара 10 шарахь 10-15 кандидат цуьнан куьйга кӀелахь чекхваьлла ву цо кхиийна. ТӀаккха шиъ-кхоъ доктор ву, иштта цо кхиийна чекхваьлла. ТӀаккха хӀинца цу хенахь и кандидатский диссертацеш йина болу и кегий нах хӀинца уже докторский диссертацеш язъеш, уже арабуьйлуш бу. Цу хьокъехь чӀогӀа боккха пайда бина саг ву-кх сан куьйгалхо Муртазаев Сед-Ӏали Юсупович. Муртазаев Сед-Ӏали вай махкахошна дика вевзаш технический Ӏилман доктор ву-кх, Мухьаммад, Дала цунна могушалла лойла. Ахь билгал ма-даккхара, мел доккха хӀума ду, хӀинца хьо студент волуш дуьйна дӀа цуьнан куьйгаллехь къахьоьгуш хьавогӀуш ву-кх хьо. Сед-Ӏали похӀме Ӏилманча хилар тоьшалла ду-кх иза. Цо иштта ша санна Ӏилманча арахецар. Мухьаммад, кхин цхьа хӀума ду суна билгалдаккха лууш. ХӀинца хьо лара муха ца хаьа суна, хьан дуккха Ӏилман белхаш бу ахь язбина зорбане бевлла. Хьо дуьненан юкъарчу практически конференцешкахь дакъа лоцуш хуьлу. Шу студенташ бу иштта Россин пачхьалкхехь дӀахьош долчу къийсаларшкахь толаман меттигаш йохуш дакъа лоцуш. Мухьаммад, хьан жима цунах лаций дийцахь, мехкдаьтта университетан студенташа мел пайда оьцу хьан Ӏилман балхах? Ӏилман белхаш ду язйина уьш, вай билгал ма-даккхара, гӀишлош ярани, строительное материаловедение, эцу юкъах цуьнах лаьцна ду, хӀунда аьлча и сан коьрта болх болу дела и агӀо. Нохчийн вай мехкдаьттан университетан студенташ муха дакъа лоцу хьуна аьлчи, цара, уьш бацахьара тхан йиш яцара, бакъдерг дийцича. ЧӀогӀа кхеташ бераш ду, дика шайн агӀо дӀахьош бу. Университетехь мел еш йолу Ӏилман мероприятеш, социальный мероприятеш, образовательный мероприятеш массанхьа дакъа лоцуш а бу. Цаьрга дӀаала меттиг хуьлу-кх сан хӀинца, хьовсал, сайн куьйгалхочо аьлларг дар бахьана долуш, цо бохург деш, Ӏилман тӀаьхьа тасавалар бахьана долуш, хӀокху хьоле хьакхаьчча со, Дала мукъалахь, шу иштта аьтто хир бу шуна, хьовсал бохуш, иштта и хаза чекхбевлла кандидатский, докторский еш долу бераш примере далош, масал гойтуш эцу студенташна. Иштта пайда эца хьожуш со, вай шорта нефтяной университет чекхъяьккхина, дика даржаш хьалаьцна бераш ду-кх, кегийнаш бу, баккхийнаш бу. ТӀаккха церах иштта масал гайта вара-кх со студенташна. И Ӏилман мероприятеш вай ма-хаъара дукха дӀахьош ю, вай нефтяной университетехь, хӀокху веган пачхьалкхехь, цигахь доккха дакъа лоцуш бу вай нефтяной студенташ. Яккхий масийтта проект ю, именно и студенташ юкъаозош, болх беш. Церах ю научное наставничество олуш проект ю, тӀаккха исследователи аьлла проект ю. Цу юкъахь коьрта дакъа лоцуш берш и студенташ бу. Цара хьалхара меттигаш йоху эцу мероприятешкахь. Цигахь бина болу болх царна шайн дешарехь юха пайда эцар нисло церан. Уггаре коьртаниг иза ду-кх. Хьан Ӏилман белхаш берриге а технологица, гӀишлошера гӀирсах боьзна бу-кх. Де-дийне мел долу хазалуш кхуьуш ю-кх вай Соьлжа-ГӀала. Кхузахь еш дуккха а гӀишлош ю-кх. Технологи Ӏилманехь хьан белхан накъосташа ахьа бинчу талламах пайда оьций вай махкахь гӀишлош еш? Дела реза хуьлда, дика хаттар ду. Бакъ ду и, гӀишлош яран новкъахь бу ас беш болу болх а, сан хьехархочун болх а, сан накъостийн болх а. Делахь цу агӀор дукхах болу белхаш цу агӀор делахь а, и передовые инженерные школы аьлла юкъахь доккха дакъа лаца гӀоьртина со, нефтегазовое дело, экология, геотермальная энергетика и направленеш йолушехь а, ша къоргера ца Ӏамийна долу хӀума цхьана агӀор чӀогӀа интересный ма хуьлу Ӏамо. Цу агӀор сайга лацалуш долу дакъа лаца хьожуш ву со эцу передовые инженерные школы аьллачу агӀор. Амма и гӀишлош яран бохуш болу болх вай гӀишлош яран факультет йолчу хенахь дуьйна, хӀинца гӀишлош яран институт ю, архитектуран гӀишлош яран институт. Научно-технический центр хилла цу институтехь гӀараяьлла. Цигахь беш бара и дукхах болу болх а. Цигахь суна билгалдан лаьа куьйгалла деш Сайд-Ӏали Юсупович Муртазаев вара. Со деша веанчхьана дуьйна, да, 2003-гӀа шо дара иза, хӀара хьал баш маьрша а доцуш хан а яра иза. Чолхе хан яра. Чолхе хан яра чӀогӀа. Цхьацца кхиссарш йолуш, дешар муха хир ду те бохуш, со ойла еш волуш, тхан нанас, Дела реза хуьлда цунна, цо хьа а валийна, деша дӀа а тесна, иштта цу хенахь дуьйна и гӀишлош яран болх дӀабахьа гӀерташ ву со. Хьайн дахар къилбаде вехаш ву кхо цу дакъа бохуш. Цу хенахь Сайд-Ӏали Юсуповича шен и куьйгалла деш йолу направлени суна хьа а йийцина, хӀокхе вахча дика хир ду, хьуна мича ваха лаьа аьлла хеттий суна, бакъдерг дийцича, мича ваха лаьа, и баш ойла йина дукха хӀума а дацара, делахь ас экономически ваха лаьа суна аьлла билгалдичи, Сайд-Ӏали Юсуповича элира, экономисташ шорта бу вай, гӀишлош яран специалисташ оьшур бу, вай хьал хӀинца долур долуш ду, Дала мукъалахь аьлла, цу агӀор дуьйна дӀа иштта хьабохьуш бу и болх. Эцу лаборатори чохь, и научно-технический центр чохь дуккха а белхаш дина, бетон чӀагӀъеш, цуьнан хьал тодеш, и ша болу белхаша вай хӀокху гӀалахь, Нохчийчохь еш йолу яккхий объекташ ю, цигахь массанхьа кхочушбина, внедрить бина. И научно-технический центр, лаборатори гӀишлош яран хьокъехь. Цигахь мел бина болу болх доккха дакъа, многофункциональный комплекс Ахмат Тауэр олуш комплекс ю-кх, цигахь вот при строительстве подземной части этого объекта. ХӀинца вай хӀара хевшина Ӏаш долу торгово-развлекательный центр Грозный Молл, Грозненская теплоэлектростанция, Ведучи, то есть дуккха меттигашкахь, яккхий гӀишлош эр ду-кх вай, яккхий гӀишлошкахь цара лелийнарг вай дакъа лаьцна бетонаш, раствораш, строительный композицеш ю-кх. Суна дагадогӀу, дӀагайта суьрташ ду, видеош ю хӀара гӀишло ечу хенахь кху чухула специальный форма тӀе а юьйхина, кхуьнан пеноший, бетонаш, чӀагӀалла юсташ, прибораш эцна хӀокху чухула ведда лелла ву-кх со сайн накъосташца. Дала мукъалахь, дӀайолийна йолу Ахмат Тауэр бохуш йолу гӀишло, иза вай Дала мукъалахь чекх а йоккхур ю, 100 сов этаж йолуш, 400 сов метр ирхъяхна а хир йолуш, вай гӀалахь чӀогӀа коьрта гӀишло хир йолуш йолу. Иза вайга Дала мукъалахь чекхъяккхалур ю аьлла тешна а ду-кх вай. Дала мукъалахь. Мухьаммад, хӀара программа дӀайолаелчхьана вай шен буьйцуш берг хьан болх бу. Иза нийса ду цхьана агӀор. Делахь, вай хӀоранна дахарехь коьрта меттиг дӀалоцуш, вай кхиъна доьзалш бу-кх. Со тешна ю, вай лараме телехьовсархошна къона Ӏилманча схьаваьлла юрт йовза луур дара-кх. Мама, цхьа жимма уллора хьайх лаций дийцахь, хьан жима даймохк, хьо кхиъна юрт, хьо кхиъна доьзал. Шу доьзалехь хьол хьалха хиллерий Ӏилман-технический белхалой? Со вина а, кхиъна а юрт иза Дашне-Ведана ю. ЧӀогӀа хаза мохк бу вайн, махкахошна ма-хаъара, лаьмнаш, Ӏалам чӀогӀа хаза цӀена а долуш. Кхин а цхьа бакъ ду, боккхачу доьзалехь кхиъна а ву со. Со 17-гӀа доьзалхо хилла а ву со доьзалехь. Да. Дела реза хила тхан нанна, тхан дена, тхо дерриш кхиадарна. Массо а бераш школа чекхйоккхуш, кха ша вега вацахь, дукхахберш институт, университеташ чекхъяьхна, дешар Ӏилманца а бу, амма кандидатский, докторский аьлла, цу уровне хьалакхаьчна бацахь, институт, университет, техникум, иштта чекхъяьхна цхьаццанхьа белхаш деш, йиша-ваша а долуш, иштта доьзал кхиийна тхан дас-нанас. Вай нохчийн Ӏадатехь ма-хиллара, вовшийн ларам болуш деза а дезаш, иштта кхиийна а ду тхо, нохчийн гӀиллакх лело дезий, цуьнан мах хадош. Суна дагадогӀу тхан нанас, хӀора буьйсина, аьлча а пуьчча хир бац цунах, хӀора буьйсина дора тхуна хьехар, хӀара мегар дац шуна, хӀара мегар дац шуна, хӀума лачкъо мегар дац шуна, хӀара ала мегар дац шуна, аьшпаш ботта мегар дац шуна бохуш долу хьехар, хӀора буьйсина, аьшпаш хир боцуш, хӀора буьйсина и хьехарш деш хьалакхиийна ду тхо. ТӀаккха йоккха чоьнаш а, тхан доьзал боккха хиларе терра, тхан дас яккхий йина хилла тхан чоьнаш. ТӀаккха хӀинца хаьа хьуна, мама. Суна дагадогӀу, цхьа еха йоккха стол ю тхан, яра тхан эцу хенахь. И стол юззе вахьа а хужий, цхьаьна чӀогӀа самукъа долуш, хӀума кхаллар а нислора цхьаьна. ТӀаккха цхьаьна ворхӀ-бархӀ бер школе лелаш хилла а ду тхо. И ерриге классашкахь цхьацца бер боху санна, иштта чӀогӀа цхьа хаза хан дӀаяьхьна, иштта Дишни-Веданахь кхиъна ву-кх со. Мамад, ма дукха хӀума ду-кх, вай лараме телехьовсархошца и тидам бахийта лаьара со. ХӀинца доьзалехь 17-гӀа ву хьо. Доьзалехь массо а хила аьлла ма дац Ӏилманча, Мухьаммад. Хьо санна корматалла йолуш Ӏилманча районера цхьаъ ваьлча, иза боккха хилам ма бу, иза боккха кхиам ма бу оцу района, Ведан кӀоштан, Дишни-Ведан. Мухьаммад, ахьа-м ца элира, суна билгалдаккха лаьа, ахь школа а чекхъяьккхина дашо медальца. Хьан мел яккхий таронаш яра, хьайн университет харжа, факультет харжа. ХӀун бахьана дара ахь мехкдаьтта технический университет харжар? Нефтяной университет харжам муха хилар аьлла хьахадале суна ала лаьара, юьртахь школа яккхаре, цигахь суна хилла долу гӀо-накъосталле. Ас доьшучу хенахь, вайна ма-хаъара, сан хенара болу кегий нах, зудабераш доьшучу хенахь, чӀогӀа хала зама хилла ю иза, боьдуш тӀом болуш, суна дагадогӀу, цхьа шо, ши шо и школа ца йита гӀерташ, лулара хьехархой цӀахь, церан чохь, за кухонным столом вахьа а хужий урокаш еш, учебный год чекхдаккха гӀерташ болх бина ду тхо. Со волу урамехь, Садовая улица бара иза. Цигахь долу бераш гена дӀабаха кхераме долу дела, шен-шен урамехь волу хьехархочун цӀа лелаш, иштта дешар чекхдоккхуш, Хадашев Майрбек Адизович чохь цо хьеха а хьоьхуш, иштта учебный год чекхдоккхуш, хала заман чохь дешна а ду. ТӀаккха доккха баркалла, Дела реза хила ала а лаьара суна царна. Иштта суна доккха баркалла ала лууш хьехархой бу Дишни-Веданара, средняя школа номер 1 олуш йолчу школера, Тимирбулатов Сайдхьасан Магомедович, оха ваша олура цунах, воккха хиларе терра, нохчийн мотт хьоьхуш, нохчийн литература хьоьхуш хьехархо вара, Баширов Султан Алихаджиевич, Султан Барганаевич, Азаев Салам Стемирович, иштта кхидӀа а баккхий гӀарабевлла хьехархой бара уьш, чӀогӀа юьртахь, вай махкахь лара а лоруш, бовза а бевзаш. Кегийчарех а билгалбаккха луур дара суна, Дикаев Халид Исмаилович, русский язык, литература хьоьхуш хилла ву тхуна. ТӀаккха тхан классный руководитель йолу Шамилева Айна Абдулхалимовна хьахо лаьара суна, чӀогӀа доккха гӀо-накъосталла дина, и дерриг математика Ӏилма тӀечӀагӀдина болх бина йолу. ТӀаккха иштта билгал баха лууш бан шорта бу, Зура Хабибуллаевна Алиева, тӀаккха иштта кхидӀа массеран цӀераш яьхна девр дац. Коьрта директор хилла волу Ӏимран Абдуллаевична, Дела реза хила царна массарна а, цхьаберш дийна а бац уьш, беллачарна а Дала гечдойла. ЧӀогӀа доккха гӀо-накъосталла дина цара, цу халчу заман чохь и кегий нах кхиа а бина, царна Ӏилма дӀа а делла, уьш деша бахийтина. Цул тӀаьхьа 2003-чу шарахь тхан нанас олу-кх соьга, деша университете, оцу хенахь институт яра мехкдаьттан, институте дахийтахьара вай шиъ, кехаташ чулой вай шимма аьлла. Цигахь болх беш Муртазаев Сайд-Ӏали вара, шена вевзаш вай юьртара а ву, тӀаккха гергарло долуш ву, цо а гӀо дийр дара-кх вайна аьлла. Мухьаммад, ас кхузахь тӀетоха мегий, и дишни-веданара номер цхьаъ йолу ишкол. Цигахь хӀинца а хьоьхуш хьехархо ю Идрисова Жарадат Халидовна. Вай, дера ю, дера ю. Хилла, Мухьаммад, и хьан хьехархо хилла. Ахь цӀе мел яьхнарш уьш лакхара похӀма долуш, цхьа бакъахьара хьехархой бара-кх уьш. Суна-м хӀинца билгалдаккха лаьа, вай ларамийн телехьовсархошна и тидам бахийта а лаьа. Профессор, республикехь дозанал арахьа вевзаш волу Муртазаев Сайд-Ӏали ишкол яьккхина ву. Хьо ишкол чекхъяьккхина ву. ТӀаккха и мел дика школа, мел дика хьехархой бу цигахь хьоьхуш, Дала могуш-маьрша дуккха а вайн баха бойла уьш. Мухьаммад, кхин цхьа хӀума ала лаьа суна, хьан нана хьала Сайдумала, шу да Саламов, Дала декъал войла, тахана воцуш ву и. Мел дика ши адам дара и шиъ. Со юьртара хиларе терра суна бевзаш бара уьш. ХӀинца мел дуккха хӀума ду и, оццул доьзал кхиабар, уьш кога ирхӀиттабар, цаьрга дешийтар, царна корматалла ялар. ТӀаккха и кхетош, кхиор боху ма бу дӀабахьа беза шен доьзалехь. Дала дуккха а яха йойла шу нана хьала. Дела реза хуьлда, массеран наной баха бойла шорта. Вай шимма ма-аллара, 2003-чу шарахь нанас иштта къамел дой, кехат чудала дахийтахьара вай шиъ, Сайд-Ӏали Юсупович Муртазаев цигахь шена вевзаш ву, цунна тӀе гӀур дара вай шиъ, цо далуш делахь, вай шинна гӀо а дийр дара аьлла, иштта вахьа деана, кехаташ чу а делира. Бакъдерг дийцича, ас ойла йора, тхо, сайна, тхан нанай гӀала вахьа догӀучу дийнахь, дишни-веданахь дӀабоьдуш тӀом бара. Иштта доьдуш и хьал долуш, деша а вахана, кехаташ чу муха лур ду бохуш, ас ойла йора. Ну, гӀала вахьа кхаьччи, гӀалахь мелла а маьрша дара. Кехаташ чу а делла, тӀаккха цигахь экзаменаш чекхваьлла, тӀаккха Сайд-Ӏали Юсупович цхьацца хеттарш а деш, вай шимма ма хьахадара, мича ваха лаьа, муха, хӀун дешар деша лаьа аьлла, иштта гӀишлош яран цигахь дика хир ву аьлла. Соьга шен стоьл тӀехь примераш яздина, уьш яа яйтина, суна муха хаьа а хьаьжна, хӀан, хьо тӀаккха гӀишлош яран циге дӀавига веза аьлла, ша ву цигахь куьйгалхо, как раз шена накъост дика хир ву аьлла. Иштта циге дӀатасавелла, иштта висар-кх со цигахь. ХӀинца дохко а ца ваьлла, Дала мукъалахь, цигахь со висарна. Кхин цкъа тоьшалла ду хьуна, Мухьаммад. Дас-нанас аьлларг дичи, воккхачо аьлларг дичи, цкъа юьхьӀаьржа хӀуттур вац. Бакъ ду. ХӀара чекхдолуш долу шо мехкдас нохчийн меттан шо ду аьлла дӀакхайкхийна дара. Со динарг вайн массарна а совгӀат дара. ХӀинца тахана хьо къоначаьрца болх беш ву, хьуна хьалха богӀуш болу студенташ, дешархой, иза вайн къоман кхане ю-кх, вайн хиндерг ду-кх иза. Мухьаммад, муха го хьуна церан нохчийн матте болу хьежам? Тахана и нохчийн мотт кхиорехь вай хӀораммо дан дезаш дерг хӀун ду? Нийса бахахь, нохчийн меттан шо ду аьлла кхайкхам бар, иза боккха болх бу, чӀогӀа оьшуш болх, нийса дина гӀуллакх а хета суна. Вайн нохчийн мотт чӀогӀа хаза мотт а бу, амма бакъ ду, вай дукхах йолу дисциплинаш, мел долу, дукхах долу Ӏилма вай гӀазкхийн маттахь, оьрсийн маттахь хиларна, цхьадолу дешнаш хӀума оьрсий леладо вай, кегийчу наха а, тӀекхуьуш долу чкъор. Делахь суна и нохчийн мотт баржо, и биц ца балайта а хӀун дан деза хьуна аьлчи, бийца беза-кх иза. Вай арахь йоккхуш йолу мукъа хан, вай цӀахь йоккхуш йолу хан, тӀаккха нохчийн мотт, нохчийн литература аьлла дисциплинаш ю вай. Цигахь шайн бийца йиш мел йолчохь, шайн бийца аьтту мел болчохь нохчийн мотт бийцичий бен шар а лур бац, иштта бийцичий бен лаьттар бац аьлла хета суна. Делахь бакъ ду и инженерный гӀуллакх юкъахь, мехкадаьттан институтехь болх беш дукхах дерг са, эцу студенташца деш долу къамел оьрсийн маттахь дан дезаш нисло. ХӀинца аса хӀара нохчийн мотт буьйцуш сан гӀалат дош далахь, аса цхьадолу дешнаш оьрсийн маттахь лелийнехь, суна бехк ма билла. Сайга бийца луччу агӀор хӀара нохчийн мотт бийца а хьош, и бийца лууш, дӀалела гӀерташ ма ву со, Дала мукъалахь. Мухьаммад, кхузахь вай ала йиш ю-кх, хьо юьртахь вина ву, кхиъна ву, боккхачу доьзалехь кхиъна ву хьо, вир хӀуьтталгӀа хилла ву-кх хьо доьзалехь, нохчийн мотт бийцина хьо школе воьдуш, со тешна ю-кх, Мухьаммад, хьо оьрсийн мотт буьйцуш ма ца ваханий, и хууш ца вахана хьо. Цо хьуна новкъарло ца йина-кх технический Ӏилманийн кандидат хила, хӀинца докторский тӀехь болх бан. Школа яьккхина ваьллачул тӀаьхьа а даже оьрсийн мотт шера бийца хууш вацара со, бакъдерг дийцича, хӀокху нефтяной университете хьавеанчул тӀаьхьа цхьацца Ӏилман мероприятеш, конференци, научный семинары, цигахь иштта жим-жим вистхуьлуш, цигахь дакъа лоцуш, иштта дӀашарбелла бу оьрсийн мотт. И шарбалар хӀун ду? Ахь и бийцина дели ду. Уьзза нохчийн меттаца а ду. Ахь и бийца а буьйцуш, и беза а безаш лелайчи, и шарлур бу, цу юкъахь керла дешнаш девр ду. ХӀинца цхьадолу дош оьрсийн маттара хьаэца дош ца хуьлу, оьрсийн маттара дош тӀеоьцу вай. ТӀаккха иштта и кӀеззиг лелабар бахьана долуш ширло мотт. Цундела и шира ца балайта, цу тӀехь вай баккхий Ӏилманчаш ма-баххара болх бан беза вай, Дала мукъ лахь. Къоначу Ӏилманчан хезна яздархой муьлш бу, церан произведенеш юха-юха а йоьшуш? Бакъдерг дийцича, кинишкаш ешар болх беш дӀогара тӀера вац со, делахь накъостий бу сан кинишкаш йоьшуш, царна тӀе иштта нахе шен накъосташка еша а бохуш, и болх жигара бан гӀерташ. Цундела иштта цхьа барт бой, хӀара книжка йоьшур ю вай, хӀинца хӀара книжка йоьшур ву олий болх бо, бакъдерг дийцича, и книжка ешар болх чӀогӀа коьрта буй хаьа суна сайна, ну, хан ца хиларна, иштта цхьацца бахьана нисло юьсу и. Делахь тӀаьхьара заман чохь йоьшуш хьайохьуш кинишкаш ю сан, церах дукхахъерш оьрсийн маттахь ю, амма хӀинца еша йолийна нохчийн маттахь книжка ю сан, Ӏарби Усманов, «Нанас дена ма войла» аьлла, хӀинца дукха хан йоццуш юкъаяьлла книга а ю иза, ах со еша волавелла. Сайна и нохчийн маттахь хилар чӀогӀа цхьа мехала хеташ, сайн нохчийн мотт айса сайна проверка йийр ю-кх ас аьлла, еша а йоьшуш хьайохьуш. Вот и книга ешарий, тӀаккха нохчийн маттахь передачи хьажарий, и мотт бийцарий, и коьрта болх бу нохчийн мотт ларбарий, и шарбарий хьокъехь. Мотт кхиорехь цара гӀо доккху. Дера до, къамел дац цу тӀехь. Мухьаммад, стеган амалехь муьлха амал ю хьуна дика хеташ ерг? ЧӀогӀа хаза хаттар, нийса хаттар ду и, бакъдерг дийцича, хийлаза ойла а йина. Суна коьрта хеташ долу хӀума хӀун ду хьуна аьлча, адамехь хила дезаш дерг иза адамалла олу-кх вай, адамалла, человечность. Адамалла хила а еза, и уггар цу юкъахь, иза адамалла юкъахь уггар коьрта хьаса тешаме хилар хета суна. Саг, накъост, ахь цхьа болх хьочу хенахь, тешаме уллехь накъост хилар и доккха хӀума ду. Тахана цхьаъ аьлла, кхана кхечу агӀор хилар и чӀогӀа тешнабехке хуьлу, яккхий проекташ юкъахь хьо болх беш велахь. Цундела иштта и тешаме хиларий, адамалла хиларий, Ӏилма, Дала мукъ лахь, Ӏилма ахь жимма къахьегча гуллуш ду, тешаме хиларий, иза шеца вичхьана хила дезаш ду адамица. Мухьаммад, нийса билгалдаьккхира ахь, тешаме накъостах дерриг дуьне лур дац ахь. Цул мехала хӀума ду-кх иза, тешаме хилар, цӀена хилар. Мухьаммад, тахана хьо дахар некъ харжа безаш хилча, хьан харжам муха хир бара? Тахана хӀинца со муьлха Ӏилман кеп хоржур яра ахь аьлчи, бакъ ду и. Ас ойла а ца еш, хӀинца ас хьабохьуш болу хӀара некъ хоржур бара аьлла хета суна, гӀишлош яран некъ, и строительное материаловедение, и некъ, хӀунда аьлчи чӀогӀа интересное направление ю и, вайн моьтту бетон, строительный раствор аьлча, цемент, и жагӀай вовшах тоьхна цуьнах цхьа еш йолу материал, и цхьаъ бен яц. Цигахь 1000 сов, не 100, а 1000 сов разновидность ю бетонаш. Ахь хӀора лелош йолу материал ю, исходное сырьё олу цунах. И хӀун ю хьаьжжина, керла бетон нислуш ю. Ас юха а харжам хилча, и харжам бийр бара. Вай нефтяной университетехь и направление юй, и цу хенахь факультет яра гӀишлош яран, строительный. ХӀинца институт ю, и чӀогӀа сильный институт, факультет хилла ю иза. Баккхий Ӏилманчаш хилла меттиг ю иза, Ӏилма хьадала нах болуш хилла меттиг ю иза. ТӀаккха дерриг и хилар бахьана дика куьйгалхо университетехь хилар ду. Суна дагавогӀуш, со доьшуш волуш, со болх беш волуш хилла болу и куьйгалхой билгалбаха а лаьа суна, со доьшуш волчу хенахь Керимов Ибрагим Ахмедович вара куьйгалхо, студенташна хаза гӀо-накъосталла деш, шега далур деш. Цул тӀаьхьа Таймасханов Хьасан Элим-Султанович вара, доккха гӀо-накъосталла дина цо и университет чӀагӀъеш, цуьнан болх баржош. Цул тӀаьхьа Минцаев Магомед Шавалович ву хӀинца и болх дӀакхоьхьуш. ЧӀогӀа тӀах аьлла я, доккха Ӏилма долуш, шеца доккха Ӏилма долуш Ӏелам стаг ву, тӀаккха цуьнан накъостий хила гӀерташ хьадогӀуш ду тхо. Иштта и харжам бийр бара-кх ас юха а сайн аьтто хилча, хӀунда аьлча и ледара харжам боцу дела. Бакъ ду-кх иза. Мухьаммад, Дала аьтто бойла хьан, хьайн атта бац балха тӀехь билгалдоккхур дара ас. Дала мукъалахь, ахь докторский болх къахьоьгуш болу кест тӀечӀагӀбийр бу, и чекхбер бу. ТӀаккха вай кхин а цхьаъ технический Ӏилман доктор хир ву-кх, мел доккха хӀума ду и, мел боккха хилам бу иза. Баркалла хьуна, вай лараме телехьовсархошца цхьаьнакхетаре варна, тхан хаттаршна ахь кхачам болуш жоьпаш даларна. Теша лаьа вай лараме къоначу дайша, наноша оцу мехалчу къамеле ладоьгӀна хир ду-кх. Дала аьтто бойла шун, Мухьаммад. Дела реза хуьлда массарна а, Дала диканехь гойтийла. Лараме телехьовсархой, мел халахеташ делахь, вай программин елла хан чекхъяла герга яхна. Ас шуна юха а дагадаийта, тахана къамелехь дакъа лоцуш вара къона Ӏилманча, технический Ӏилманийн кандидат Сайдумов Мухьаммад. Тхоьга хьовсарна а, ладогӀарна а шун баркалла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.